Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Qala ta'ala, "Fadhkuruni azkurkum, washkuruni wa la takfurun." Wa qala ta'ala, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli," amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salati, innallaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladzina amanu, ideng-ideng, niki akan kelarang ngantok. Laguq sepakati mangkin ndeq naraq ngaji bejoraq. Sepakat nggih? Ndeq teaq ngaji bejoraq. Lamun teaq bejoraq, piaq keleleq-keleleq, mati atin. Jari ndeq nini tao pengajian, ndeq tao amalan pengajian. Sangkaq Bapak Ibu rahimakumullah, adeq saq marantan pengajian Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setui jati tawajuh. Adeq napi saq sampeang mangkin niki tebau tame jok atin pelungguh sami jari asbab hidayah, muq mele tiaq gawe napi saq ntan teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Ya ayyuhalladzina amanu, eh dengan saq sadu duk neneq. Sadu napa ndeq? Ulang. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai dengan saq sadu duk neneq. Weh tumbe, asta'inu, pade endeng tulung. Tesuruq siq neneq endeng tulung. Berembe yaq entan, bis sabri, dengan cara sabar. Nanen tebedoe, belum tentu karing sebulan, karing setaun yaq teterimaq doe siq neneq. Kembe Bapak Ibu rahimakumullah, lantaran araq dose wah tegawe. Maraq sekali atur saq wah liwat, Nabi Allah Adam alaihi salam sekali gawe dose, 500 taun tehukum siq neneq. 500 taun ie ampoq teterimaq doe. Ihbitu misran, ihbitu minha jami'a. Ngelibudang ke Adam uleq sorge seni. Ndeq gemes engan, ndeq gemes tangga. Langsung tecopot pakaian sorge siq Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran sekali gawe dose. Mangkin tiang pelungguh sami dengiring cek ruan dose salaq. Pire kali begawe dose? Pire kali begawe maksiat? Pire taun ie ampoq terimaq doe? Sangkaq ie ampoq tesuruq siq neneq, sabar, sabar, entan bedoe, sabar, sabar, entan endeng tulung. Mangkin tiang pelungguh sami bedoe, syukur langsung bau teterimaq. Andin karing sebulan, ie ampoq teterimaq doe, alhamdulillah. Ndeq teterimaq leq dunie niki, wajib yaq teterimaq leman leq akhirat. Ya Allah, nunas, ya Allah. Muq kanggoq laloq mame nuq, ya Allah, yaq jari semame, ya Allah. Laguq ndeq tebeng. Siapa tahu lemaq ke sorge tao mauq paran paragane Tuan Guru jari semamen. Insya Allah. Bapak Ibu rahimakumullah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai dengan saq sadu, asta'inu, pade enden tolong juluq Neneq. Bisobri, dengan cara sabar. Ndeq tergesa-gesa mele teterimaq doe. Kadang-kadang ndeqman cocok, nggih. Taoq jaq tebeng. Mele rezeki saq lueq, mele bedoe harte bende saq lueq. Taoq kadang-kadang ndeq cocok oleq diri. Contoh, Bapak Ibu rahimakumullah, ya Allah, beng kaji, ya Allah, mobil, ya Allah. Laguq langan tame mobil tuh ndeq araq. Berembe kan baru keliwat neq doe siq Neneq. Kembeq tiang, mohon maaf. Tiang ndeq naraq langan ketamaq mobil untuk jurang niki. Laguq araq Bapak Tuan Awang beleq gerbang. Tebeng siq Neneq. Ane niki Bapak Ibu. Jari, doe tiang pelungguh sami niki tergantung kondisi tiang pelungguh sami. Mele temerendeng dengan, lamun ndeq cocok oleq diri, Bapak Ibu rahimakumullah, ulang. Pengajian sawi niki leq Menyiuh. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugun oleq gedeng, sugun oleq baleng, nggih, due kitab mun jauq. Pire mun jauq? Due kitab. Beketuan Rasulullah tipaq sahabat, "Wahai sahabatku, mun ketaon ndeq ape kitab ape ni, ape isi?" Tarik selapuq sahabat bejawab, "Oh, ndeq kaji ketaon, ya Rasulullah." Mele tebaraq, "Mele, ya Rasulullah." Lamun mele ketaon, wahai sahabatku, kitab saq kanan seni isin adalah dengan saq wah pasti tame sorge. Mulai oleq Adam, tetulis sampe, nggih, jelo saq mangkin. Sugun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleq bale. Oleq gedeng beliau jauq due kitab. Sopoq berisi senugaq dengan saq tame sorge, to taoq leq kitab saq kanan. Kemudian saq leq kiri adalah berisi dengan saq wah pasti tame nerake. Selapuq dengan saq tame nerake niki wah berisi leq kitab saq kiri. Sangkaq Bapak Ibu rahimakumullah, pelungguh sami adalah bagian dengan saq bau teparan niki, dengan saq tepilih siq Neneq, yaq tame sorge. Lantaran kembeq? Lamun wah berumur 40 taun, mun ndeq naraq ruen perubahan irup, ciri-ciri dengan yaq jari ahli nerake. Naudzubillah, summa naudzubillah. Mun berembe amaq, berembe inaq, berembe semeton, mun wah umur 50 taun ndeq naraq bae ruen mele sembahyang sunat. Ndeq naraq bae ruen mele nekejut yaq boyaq majelis taklim. Ndeq naraq bae ruen mele nekejut yaq boyaq nasehat. Araq due perkare, Bapak Ibu. Lamun wah girang penasehat, ndeq naraq bae ruen nekejut, ciri tande wah tame leq kitab saq kiri. Laguq araq dengan masih wah umur 60 taun, umur 70 taun, laguq ndeq wah bae dengah nasehat. Maka tembe nasehat, langsung sadu, langsung mele gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ciri tande, nggih, dengan yaq tame surge. Araq doang ngadak sare, berembe-rembe ketaat mangkin olen kodeq. Laguq araq doang ngadak sare, yaq gawe maksiat, langsung mati. Berembe lamun doe, berembe lamun yaq bedoe. Ndeq yaq tejarian, ndeq yaq tegeraqan aten dengan senoq yaq bedoe, lamun wah mule make jati yaq jari isin bersyukur sangkaq doang pelungguh sami. Harus lueq-lueq bersyukur ojok Neneq saq tepilih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau boyaq majelis taklim, bilang jelo lampaq ojok majelis taklim, bilang jelo dengah nasehat. Wah kejelasan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Dengan saq, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kereng kesampean siq beliau dan Tuan Lurah Sanjani. Dengan saq ndeq demen dengah nasehat. Dengan saq ndeq demen dengah nasehat, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Yaq tegitan sempit irup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq poq tebeng, tekiriman, nggih, para alim ulama saq yaq jari tukang nasehat. Bapak Ibu rahimakumullah, kembali bahwa adeq saq bedoe nunas tulung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara sabar. Kemudian, wassalati. Care ndeqne tulung niki, adeq saq tao care. Nendeq bare-bare angkat ime doang, sembahyang salat ndeq uwah. Mbe name teterima doe? Mustahil, mustahil. Lamun yaq jari dengan saq satu juk Neneq, jaq sabar-sabar, nggih. Piran jaq tekabulan doe, ye tao terima. Nendeq maksud, "Ya Allah, ampunang dose salaq kaji, ya Allah. Ya Allah, utang lueq, ya Allah, bayah utang." Ndeq mungkin langsung yaq teriq ngayang-ngayang, nggih, kepeng ulu langit, ndeq mungkin. Tentu araq doang care bentuk usaha. Kemudian care saq kedue adalah wassolati, pade sembahyang. Sembahyang. Misal mangkin bedoe ente beraye due, mbe yaq kebait, ya Allah, yaq jari senine, ya Allah. Ampure sami jemaah. Waktu ketiang saya bait Inaq Daud niki. Aran jaq perayaan, ya. Muk sembahyang, ya Allah, bagi sembahyang istikharah. Sai yaq jari senine, ya Allah. Lalo baraq jok pedare. Milik merariq bapaq niki. Araq lu beraye. Subhan. Iye, teduan. Araq beraye demen. Baraq ya bebek-bebek tie maksudnya. Subhanallah, Bapak Ibu rahimakumullah. Begitu selesai sholat istikharah selama 3 malam, araq ngeleap bayangan, laguq memang jelas. Anu ndeq mesnane belo, mesnane konkret. Segera ya jadi senine jadi oleh dia. Anu mesnane konkret pengitan. Bulu beaq. Ya Allah, segera. Baki berat jage ni, kan? Subhanallah, Bapak Ibu rahimakumullah. Nggih. Araq doang tetepi antare si Neneq lamun ndeq mulai iye ya dari, nggih, pasangan niki. Muk tejauq isiq Pak Mastur, Tuaq Tur niki leq Bapreq niki. Lalo jok Kopang, mbe aran Kopang? Ndeq ketaon aran Kopang. Turut ke bae, ngapa bemotor? Muk sampe, oh iya, Kopang tio niki tiang. Siq ndeq maraq lalo pengalaman. Subhanallah, Bapak Ibu rahimakumullah. Ngeleap persis maraq ruen, nggih, pendateng sewaktu sembahyang niki. Besane tundik beang bulu. Gerah iye. Ane niki. Pengitan dengan nine niki, nggih, suku noleh jeding, besane tundik beang bulu. Segera, nggih. Subhanallah, Bapak Ibu rahimakumullah. Mulai iye kaji kejodohan. Mun ternyate Inaq Daud, ye nu. Hari Bapak Ibu rahimakumullah. Pasti dia kejawab, ruen pengendengan, penunasan tiang pelungguh sami. Anu wajar aku saya kontek dengan anu baru mau suruh jadi. Anu sampai ambil niki sampai pandai saja. Nah, niki lagu bahasa ngenaq bajang nani lamun biang mulut sunah. Iya, mending seorok-orok di. Bapak Ibu rahimakumullah, nunas tulung tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara sabar dan sholat. Bareng-bareng masalah, engkah bae ndeq endah berujuk neneq, engkah boyaq mbah dukun. Ya maksud niki teh. Allah Ta'ala ya boyaq. Mbe amutan kena kendeq boyaq mbah dukun, Bapak Ibu rahimakumullah. Allah Ta'ala firmankan, "Ya ayyuhalladzina amanu." Eh, dengan saq sarujuk neneq. "La tattakhidhu aba'akum." Kendeq bae boyaq, kendeq bae piaq aba'akum, bapaq-bapaq. Wa ikhwanakum, semeton-semeton. Auliya'a, jari pemimpin, kendeq. In astahabbu al-kufra, sekire amaq semeton yaq jauq ojok kekafiran. Lueq endah pendapat bapak-bapak niki ndeq mesti dengan toaq. Saq lain ndeq mele piaq bergantung. Saq mele piaq jari pimpinan. Bapak-bapak doang aran. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah kan ndeq bae piaq jari pemimpin, jari turutan. Sampai dia tejauq ojok hal saq kekafiran niki. Sampai dia lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu rahimakumullah. Kemudian, innallaha ma'as sabirin. Allah Ta'ala bersama kancaan dengan saq sabar. Mun kire-kire wah bedoe widian. Karing pire doe ndeq terimaq siq neneq? Hah? Masih lueq? Jemaah jago, karing pire doe ndeq terimaq siq neneq? Siq lueq? Atau ndeq bedoe? Jemaah Selemo, karing pire doe ndeq terimaq siq neneq? Lamun tiang karing sekeq. Karing sekeq doe ndeq terimaq. Nggih, side bedue, ngape nih? Ndeq keman bedoe sampai empat. Nah, niki Bapak Ibu rahimakumullah. Lamun saq lainan nyawa terimaq doang. Ape saq unin bedoe, subhanallah. Bukan dengan niat sombong, Bapak Ibu rahimakumullah. Jauq-jauq, Pak, saya sombong, siq nerake daoq. Lalu, saq unin bedoe niki, ndeq naraq, ndeq tekabulan, kan sekeq doang, ya Allah, mudah-mudahan bedoe senine empat, ya Allah. Balik jaq kalah hawe siq doe Inaq Daud. Inaq Daud bedoe mudah-mudahan ndeq mau berani. Jari berlawanan sedikit. Hari ini Bapak Ibu rahimakumullah. Berembe-rembe tande mele, berembe-rembe tande nggih bedoe, laguq lamun ndeq naraq tulisan leq kitab kanan no, jaq ndeq pilih masih. Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan nggih tiang pelungguh sami maraq entan saq tetuntun, maraq entan saq tebaraq niki, dan entan ndeq endah dulu untuk nih. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah. Kendeq bae paran dengan saq mate leq jalan Allah niki mate. Kendeq bae paran dengan saq, nggih, mate di jalan Allah niki mate. Ulang. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kendeq bae paran dengan saq mate leq jalan Allah niki mate. Paran pelungguh sami. Pelungguh sami niki adalah dengan saq wah teparan taat, tepilih siq Neneq jari dengan saq taat. Lamun mate, ndeq mate. menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal ahya'un. Nggih, bal ahya'un, laguq dengan saq anu irup. Walakin la tasy'urun, lueq dengan ndeq ketaon. Berembe dengan, apa dengan niki, Bapak Ibu rahimakumullah? Dengan saq mate di jalan Allah, bela agama Allah Ta'ala, memperjuangkan agama Allah Ta'ala, tulung agama Allah Ta'ala, ndeq yaq mati. Demen tame kubur, roh niki langsung tangkat siq malaikat, nggih, di surganya Allah Subhanahu. Terus ngeliling lama, boyaq dengan taat. Lamun dengan mate di jalan Allah. Nah, lamun dengan saq mate, ndeq uah bae ambuq majelis taklim, ndeq uah bae dengah nasehat, ndeq uah bae tame kelompok zikir, inaq leq noaq-noaq melingkah. Lamun dia mate, mate tutuq, eloh terus. Ah, niki. Engkah bae mundur-mundur dalam hal taat kepada Allah. Sai-sai engkah, nggih, dalam hal kelompok zikir, engkah bermajlis taklim, bahkan isiq basen Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi basen, "Oh sahabat, engkah maraqan nie, engkah maraqan nie, engkah maraqan nie." Araq sopoq sahabat siq pacun sembahyang berjamaah, dateng ojok majlis taklim bilang waktu, dateng ojok masjid bilang waktu, laguq tibe-tibe telang repot isiq due bande. Langsung terhapus kelueq ruen amal ibadah saq liwat. Mele menentang, ngelek. Taun ndeq tetep. Niki, "In tansurullah wa yansur lakum wa tsabbit aqdamakum." Tulung agama Neneq berbicara aktif, istiqomah dalam majlis taklim, istiqomah kelompok zikir, istiqomah sembahyang berjamaah. Yen tan piaq tulung agama Neneq, wa yansur lakum, yaq tetulung siq Neneq. Wa tsabbit aqdamakum, ape saq kedudukan leq bawon dunie seni, yaq tekican, ditetapkan oleh Allah Subhanahu. Kah noaq-noaq melingkah, bahaya, ndeq takziah mulai. Bapak Ibu rahimakumullah, dengan saq mate gaweq maksiat, mate nie, napi dengan mate, tegitik di dalam kubur, gaq empuruk, tegitik, tegitik doang. Dengan saq uah girang gaweq taat, tibe-tibe betelah. Lamun niki jaq mate, mate dengan jaq tegitik, ie maksud. Lamun dengan saq makan pelungguh sami niki, seuah girang jeneng gaweq perintah Allah Taala, bermajlis taklim, bermajlis zikir, tutup aurat sempurne, ndeq girang bedayaq, ndeq girang sombong, tetep tekican irup siq Neneq. Berembe entan? Tejauq roh bersama para malaikat, bersama para nabi rasul. Paham niki? Nggih, walaupun niki semoga tur, insyaallah lemaq dong sambung malik, "Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Insyaallah, nggih. Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan napi saq sampean niki, ya, sebab syarat kamu sami nggih, ya, tican hidayah siq Allah Subhanahu wa Taala. Sekali-sekali pekiling pelungguh sami, yang kangke emas pelungguh nenek adalah dengan cara sabar, sabar, sabar. Saq kedue dengan cara solat. Perbanyak solat hajat yang kangke enek pelungguh nenek. Nggih, kapan waktunya solat hajat, Bapak Ibu rahimakumullah? Piran-piran. Piran tuan berhajat. Apa itu wudu? Langsung sembahyang due rakaat. Apa ni menre? Usalli sunnatal hajati rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat hajat due rakaat karena Allah. Insyaallah, selalu utang yang seorang siq Neneq, saq kurang sehat, ya, bisa persehat siq Neneq. Tampiasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala.